Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten MCDM Chin Laizo program ihsin cibai kan lo buk. Tuicaan ihsin zarhkhat sung thuthang lawrkhawm pawl kan run lo than ding. A hmaisabik ah Thantlang ralram ih an kuatmi Pyithusit pahnih cu CDF Hakha hnenah a Lin Win, Mizoram ah CDM ralkap le palik innsang pawl tonnak an neih thu, Chin ramkulh Hakha khua ih kuat a tongmi ṭanhmah 77 kut hnuai ih Pyithusit pahnih cu Thantlang khua ralram hmun ah kuat an tong ih, cutawk ihsin an ra tlansuak ih CDF Hakha hnenah a Lin an Win tiin theih a si. A liamcia June thla ni 25 ni ah hriamhrei keng loin a Lin Win mi a si ih CDF Hakha lam in humhimnak le hmailam ih an fehnak ding hrangah an bawm tiin an sim. A Lin Win tu pawl hi kum 23 mi Aka Phyu le Ṭhesha Zaw an si ih, thahrum mang ralhrang in colh caan pe loin duhduh in ral an doter, thi lo pawl an tam ruangah an ra tlan a si tiin an sim. Ralhrang kut hnuai ihsin a tlansuak duhtu pawl cu mipi pawl khal in bawm cio dingin khal CDF Hakha in forhnak an nei. Cuih hleiah India ram, Mizoram kulh, Champhai, Rihkhawdar kiangkap ih a thlengtu CDM ralkap le palik innsungsang pawl le Pyithu Pan Rain pawl tonawknak cu a liamcia June thla ni 27 ni ah an tuah tiin ca an suah. Cuih an tonawknak ah ralkap le palik CDM minung 18, an innsungsang mi panga le Pyithu Pan Rain bur sungtel pahnih pawl an tel ih a hmunram ih an hmuhtonmi harsatnak pawl le an ṭulmi pawl khal hlawmawknak an nei tiin theih a si. A pahnihnak ah Mindat Hpruso le Kuah peng pawl ah ralhrang in vanzam thawn bom an thlak ruangah nauhak pali tel in mipi pakhat nunnak an liam thu Chin ramkulh Mindat peng Shein khua cu June thla ni 29 ni zinglam nazi 5 le khuai hrawngah Tado ihsin a zammi jet fighter pakhat in raldonak um loin duhdun bom an thlak tiin theih a si. Cuih bom an thlaknak ruangah innsung ih a it laimi kum 7 mi, kum 8 mi le kum 10 mi nunau pathum a hmun ah an thi cih ih inn khal a siat a si tiin theih a si. Ralhrang lam cu Mindat peng kiangkap ah June thla ni 29 ni sin thokin voi li bom an thlak ih June thla ni 30 ni zinglam ah khal Mindat a shih chan cu Y-12 vanzam thawn bom voi 24 an thlak tiin theih a si. Cuvek thotho in Karenni ramkulh Hpruso peng sung khalah June thla ni 30 ni sun dir nazi 12 hrawngah Namsam ihsin a zammi jet fighter pakhat in bom thlak tiin theih a si. Cumi vanzam ih kahnak ruangah kum 5 mi ralkian nauhak pakhat hriamhma a ngah ih inn pakhat a siat tiin theih a si. Cuih hleiah Rakhine ramkulh Kuah peng Yi Cho khua cu a liamcia June thla ni 26 ni zanlam nazi 3 kiangkap hrawngah pawng 500 bom voi hnih an thlak a si. Cutiin vanzam thawn kahnak sungah hriamhma nasa zet ngahtu pawl lak ihsin U Wi Ya Min le Maung Ṭhem Met tu kum 10 mi cu sivai tuamhlawmnak an pe rero nain nunnak an liam sal tiin theih a si. Cuvek thotho in Magui ramṭhen Pauk le Saihphiu peng pawl ah khal ralhrang lam in paramotor le suicide drone pawl an hmang ih mipi umnak khua pawl le biakinn pawl bat in an kap rero a si. Pauk peng ahcun June thla ni 26 ni sin ni 29 ni tiang gyrocopter pawl thawn an do hai ih June thla ni 28 ni ahcun suicide drone pawl thawn an kap ruangah ralkian mipi pakhat hriamhma ngah tiin theih a si. Saihphiu peng khalah paramotor thawn bom an thlak ruangah inn pawl le biaknak lam inn pawl a siat tiin an sim. Ralhrang pawl cun seiye piathmat si lomi mipi umnak khua le biaknak inn pawl khal duhduh in an kap ruangah mipi pawl dinhmun in a ṭihnung ummi vanzam lak ihsin ralring tein um dingin a hlankhan timlamnak nei dingin forhnak an nei a si. Chin ramkulh thlanglam ah nasa zetin an kap aw rero tiin Chin ṭat pawl in an sim thu. Chin ramkulh Mindat le Kanpetlet peng pawl ih hmai a nor reromi thahrum mang ralhrang pawl thawn nasa zetin an kap aw rero a si tiin CPU CPA General Secretary Salai Yaw Mang in a sim a si. July thla ni 4 ni ih an tuahmi Chin Nginau CPU CPA kilkhawinak hmunram ralkian pawl hrangah a ranglam in fan hawlnak Tirna Zeyaung puai ih a kaitu Salai Yaw Mang in atu vekin a sim. Atu ahcun leipar ah nasa zetin kan kap aw rero, ralhrang lam khal in vanzam pawl an hmang rero tiin Salai Yaw Mang in a sim. Chin ralkap pawl khal in theitawk in zuam in ral an do rero, khatlam ah khal harsatnak tampi kan nei tiin a sim. Ram pumpi ah harsat zet caan a si ih ralram hmun ahcun a hleice in kan tuar cuang a si tiin Salai Yaw Mang in a sim. Ralhrang pawl cu Chin ramkulh thlanglam kilkhawi sal thei dingin nasa zetin an zuam tiin khal a sim. Ralhrang lam ih hmainornak cu dothlengtu pawl dinhmun in harsatnak tampi lak ihsin kan rak kham thei thu thawn pehpar aw in Salai Yaw Mang in a dang hmun pawl ah khal hlawhtlinnak kan nei ih hitawk hmun khal olsam tein ngah ding tiin ralhrang in an ruat hmang e, tiin a sim. Atu aiin nasa zetin hlawhtlingnak pawl ngah dingin tumtahnak tumpi khal tuahsuak thei dingin mipi pawl ih rinsan dingin le a diknak lamah dingtu pawl in kutzung tung thei sal ding kan zuam ding. Dik lo zet ih uknak latu pawl cu do in a diknak lam le remdaihnak ngah sal dingin zapin kan ṭuan khawm ding, tiin CPU CPA GS in a sim a si. Thahrum mang ralhrang pawl cu May thla lai hrawng ihsin Chin ramkulh thlanglam cu thazaang tampi thawn hmai an nor ih CPU CPA le ṭuanpi pawlkom pawl in nasa tein an rak kham ih thlakhat luan sung ralhrang pawl an rak do thei ruangah ralhrang lam minung 100 luan an thi vekin sittungpan pawl khal an kai ngah, hriamhrei khal tam zet an ngah, tiin Chin Pyithu Asii Yung in theihternak an nei a si. Thahrum mang ralhrang pawl ih niza khuakhannak ah milai covo an pahbalmi case 1000 luan an tuah ih mipi 300 luan an thih thu. Thahrum mang ralhrang pawl in niza khuakhannak sungah milai covo an pahbalmi pawl 1000 luan a si ih a burpin an thahmi pawl telin vanzam ih kahnak ruangah mipi 300 luan an thi, tiin NUG milai covo thawn pehparmi tlangbawi zung in an sim a si. Hrilawknak lem cu ṭhauhkhan dingin a ṭulmi ralhrang pawl cu mipi pawl ih mipum cazin a lem pawl, tlangsuak palai lem pawl in ramkulh cu kan kilkhawi thei zo, tiin ramtin ah bum dingin an zuam ih atu ahcun ni 70 luan sungah milai covo an pahbalmi hi case 1045 tiang an tuah, tiin hminsinnak kan nei, tiin milai covo thawn pehparmi tlangbawi zung ih cazin pawl vekin theih a si. Hi case pawl ah tualsung mipi pawl batin a burpin thahnak le ralkian sakhan pawl le khua pawl ah drone telin vanzam ihsin bom thlaknak hlei ah mipi inn le pawlkom inn pawl khal mei ur kangmi pawl khal a tel, tiin an sim. Ramkip ahcun Taiwan acozah si kan duh, tiin niza khuakhannak thawn cangvai reromi ralhrang pawl ih remdaihnak niza timi cu a tak ahcun mipi pawl hrangah bawah piatin inn le lo nei loin nunnak tampi liamnak ṭihnungza niza a si lo maw, tiin NUG milai covo thawn pehparmi tlangbawi zung in an sut bet a si. Cuih hlei ah mipi pawl a bat reromi thahrum mang ralhrang ih vanzam thawn kahnak pawl cu cawlcih ding a ṭul thu, ramkip ah thahrum mang ralhrang pawl hnen ih a lutmi jet vanzam ual bomnak lamzin pawl le sumpai lam pawl khal caan suai loin ṭha zetin kham dingin khal milai covo thawn pehparmi tlangbawi zung in a forh bet a si. A netabik ah Kangaw peng Lemah khua ah mino pawl rak thattu sitcaung ih a teltu Pyusawṭhi hotu Phu Zaw ih ṭabeh Black Dragon Force a ce cangvaitu pawl in an kaih ngah thu. Kangaw peng Lemah khua ih mino pawl burpin thah a tongtu sitcaung ih a teltu Pyusawṭhi hotu Phu Zaw ih ṭabeh Black Dragon Force a ce cangvaihnak pawl in an kai ngah, tiin tualsung thuthang hram pawl hnen ihsin theih a si. July ni 6 ni zinglam nazi 10 kiangkap ah Pyusawṭhi hotu Phu Zaw ih ṭabeh Chisanu Ku ti komi Meci cu Black Dragon Force in an kai ngah ih an kilkhawi, tiin an sim. Chisanu Ku ti khawmi Meci cu 2025 kum May thla ni 12 ni ah Kangaw peng Lemah khua ah nauhak pali telin mino 11 cu hrem in thahnak sitcaung ah a tel, tiin an sim. Cuih hlei ah Yimit ni khua ei in kuatmi sitcaung khalah a tel ih Kangaw khualutnak We Love Kangaw Lilawn check gate khalah thla 3 sung a duty tiin khal theih a si. Atu ahcun Black Dragon Force a ce cangvaitu pawl in Chisanu Ku ti komi Meci cu kai in an kilkhawi ih thusutnak pawl khal an tuah, tiin Kangaw News thuthang ah an tarlang a si. Atu kan lo thanmi thuthang pawl cu MCDM thuthang latu pawl ih kuatmi a si. Chin Laizo awsuah tha in petu duhdawtmi nan zate parah kan lungawi ngaingai.